چهار توپ شنگیز ما؟ دا یه پیر من برینچ مرتا کورشی می دوشیم برینچ مرتا تا کورشیم دا برینچ مرتا ات آچن استاف که بر بر برنز کورس بزگی خرشیم ای قولر نو بکنم سببی هم بارده و شکر مرازیه یا надеюсь если я вас чем-то обидел вы меня должны простить я тебя посажу не переживай целую вашу келей Где бугун? Чарту общингиз ма? Да, я первый. Мам, бринчи марта корышим это уже. Бринчи марта это корышим? Да, бринчи марта от очной ставки бр-бр-брыз космос гитаршим. И коллярны упкянам сабабием барды уже кыны. Коллярны уже кыны гульды беру коллярны уже ушли гэнды. Ой-ой, секеро, колым кисыл гэнды беттілі. И ма уже коллярыге азар беру койгарам үчін коллярны опты. Енді кім қандай түшінсе, неме десе, мені бары бар. Ман еркей ман, айыл күшінің қолын өпіш, ман үшін западлы оймаз. Өзбекшесіге қана етілерді бұл енді. Білмәдім, қана қып етсем, сөз өзбекшесіге. Өлді западның қолын өп кәні, ман үшін, масалан, пастық емаз. Юлдус Усманова, әтік, Өзбекистан халқыны обруидсе болады. Масалан дейді, музыка, санат юлдісі қанчы, нече елден бері, масалан, юлдіз апай шу юлді кетепті. Қанчы қошығыла чықты. Санчай, юлдіз сонан қасы қошығыны сейіптің дайсыз, нақұйдайсыз. Юлдіз апан көп қошығылар ек. Қады мән кәсір, санам кене, дәу, ескі қошығылар. Қаны санам кенеді екі қатар болсын? Яндырады, күйдырады, санам кене. Қашы қарасы, көзі қара, қалам кене. Үм, кәкті так. Вот. Давамы. Яна қайсы қошылар еуқаны сізге? Я с тобой королева. Мені бұл қошығы, ма, озым аз берген. Қаны санжа үйжіраста қандай яңғырайды бұл қошыға сіздер? Шошыларге сабан болген қошы. Я с тобой королева. Ты для меня земля и небо, без тебя холодный ветер дует прямо в сердце.